Arık şeti 22, berik şeti tümün arıktan bastap, mınav Altınay, Kümüsay, Atıngımet, Aygül, Atıngımet, Bibigül, Akmaral, Kılın kızlar, az gelinler. Mınav arasında şaldın balası gitkattı. Mınav, ne ya, tümün arıktan valiş kokumuzun balası mınav. Ereke, geliniz. Mınav yendi gelip atır, mınav tu sonav. Sonav Baykonur'dan gelip atır. Ерек экбер келиңиз. Келишим. Оған бүгін әкеп қапты мен. Ялдым ұзақ өмір болды. Бақытты болуын тілеймін. Мына бабамыздың жақсы қыз болып өсуіне қолымыз болсын. Бабамның 70 жасқа толуымен құтты болсын. Ayak aslında bir yestim buna biz de kelip durmamız olsun. Kelimiz kakada kutup durduğumuz da. Şöyle bir şarkı var. Arasında. Varlığına amaçlık. Bileyim başka ne diyeyim ya? Kalın abi. Zövbeş. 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 Aba doğanınız kutu olsun. Dene sağ olsun. Ömer de bakıtı olmasına. Bağlar arasında. Şimdi jüreleriniz. Şerden Мына арамызда бир кис кап кетти. Мына көшеке, а көшеке. Мына тосматтык орунда бажалдай болуп жүргөн адамбыз. Бир кел ортага келип, осы осылар өлкөнү бир сөз сөйлесеңизчи. Энди шамалды жа Кудайдан да кулдук дейди го. Аралында шамал ашып кетет. Ренжимеңиз. Келиңиз, мына сөзү бир эки ауыз сөз айтып, тилек айтып. Көшеке. Көт сөз бергенге. Құрметті ағайын, мына өзі, өзі соңғы кезде әнді шығып жатыр жаңа мынау ән бар, тұсаукесер бесік той деген. Бұл өзі тұсаукесер тойы, мынау сүндет той деген. Мінекей осыдан кеше осы мына 91-ден бері қарай еліміз егеменде алып, мына мұсылмангершілікке бет бұрғаннан бері қарай мына қазақ мұсылман екенімізді біліп, мына осы содан бері қарай мынау сүннет той деген, мына тұсаукесер деген той өзі жиі жиі болып жатыр. Осының бәрі мына мұсылмангершілікке бері қарай бет бұрыштың арқасы деймін. Мінекей сол үшін мінекей бүгінгі мына жиналып отырған ағайын осы қызықшылыққа естіп ортаға біз де қуанып келіп жатырмыз. Мына төңкерістен осы тұсаукесер той деген мінекей сол баланың өмір жасы ұзақ болсын кішкентай нәрестенің. Қара табан болғаны құтты болсын. Мінекей мынада ортада апам отыр. Осылардың куәгері болып бәрінің, осылардың бәрінің жеткізген осыларда сол апамыздың да дені сау болып әрі қарай бақытты солардың қызықшылығына кенеле берсін. Алла тағала өмір жастарын ұзақ қылып осы балдардың қызықшылығын, рағатын тағы да әрі қарай көре берсін. Барлықтарыңызда, отандарыңызда осындай тұсаукесер сүннет той деген мол болып көбейе берсін. Құрметті көпшілік, мынау тойларыңыз құтты болсын. Мынау Нұрекең менен Айекеңдер ортақ қой той, осыларға да құтты бола берсін. Мынау біздің Рекеңнің 70-ге толып, мына бала шағасының ортасында, қыздарының ортасында отырғаны құтты болсын. Аман есен бол, осы балаларының қызықшылығын көре берсін. Ал ағайын, Құда жекжат, мына қойларыңыз бәрімізге бірдей қой шығар. Барлығымызға қой құтыла берсін. Дені сау болсын, апамның 70-ге толғаны құтты болсын. Мына сіңлімнің жасқа толып, тұсаукесер тағы құтты бола берсін. Мынау көпшілік қауым 70 жылдан бері ұмытылып кеткен мына қазақтың салттары бірте бірте күннен күнге мына нығайып жатыр. Соның бірі мына біздің Еркін жаңа апасының 70 жылға толғанын, қасының тұсаукесерін тойлап, міне бүгін мына шы шекжаттардың барлығын бас қосып отырғаны құтты болсын. Не айтамыз, біздің қыздардың атынан әкелген бір кілеміміз бар. Апама лама пальтоның ақшасын алып келдік, өзінің рәсімін тұрмап алсын деп. Тағы тағы подаркілеріміз көп, айта берсек барлығы денсаулыққа байланысты. Деніміз сау болсын. Кішкентай бала өлең айтамын деймін ғой.
Maestra. Bana kızlar ansambul mi bileyimiz iyiydi o? Kısa susuladınız mı? Kız mı? Kanka ansambul. Davay. Gözlerimden görkem ay, anım sensin erkem ay, erkem ay.